Hello, you're watching Hornbill TV. A public rally is being held today at Diphu Bar Village under Chumukedima district to protest against illegal multiple taxation, extortion, kidnapping and life-threatening activities. According to reports, the rally began near the airport junction within Diphupar jurisdiction and proceeded to Green Park Junction, concluding with a program at Agri Expo Ground Diphupar, which is ongoing. In support of this event, all shops in the area were instructed to close by 8 a.m. and will reopen after the program concludes. To talk more on this, I'm being joined by our associate editor, L Ngullie, live from the newsroom. And later on, after the program concludes, we'll be connecting with our reporter who is in the ground as well. Okay. All right, sir, thank you for joining me. To start off, sir, we've been seeing more and more protests in Nagaland against the use of fear and violence against the people. Sir, it seems like this movement is slowly gaining strength among the community. So do you think this is a positive sign that should be encouraged, or do you think that there are risks involved that we should be careful about? So how do you view the growing momentum of these protests that's been going on in Diphupar? See, there are two things here, Naomi, that we have to seriously look at, and especially for the community leaderships who are leading us. We don't have anyone to protect us in Nagaland. We don't have anyone to speak on our behalf in Nagaland, first thing. Second thing, the only voice that will be heard in Nagaland, at least the way things are looking, are the voices of the people. Two things here. So, first thing, I would say that the increasing number of cases where instances of fear has been used as a tool against the people by certain elements in the community, and the increasing number of protests by the people shows that because we don't have anyone who is there to represent our voice, especially at the constitutional, governmental level, it says that there is no one to protect us, so now there is no one except us who will have to take up the tool for ourselves. We have to protect ourselves. We have to stand up for ourselves. So I think this should be encouraged, but we should also be very cautious, because in the absence of a governmental constitutional apparatus, not there to protect us, not there to work for us, not there to address the issues, this thing could go out of hand. And it is very interesting that the protest this time is in Diphupar, because if we look back at 2017 during the municipal elections, protest turned into violence, a peaceful protest turned into violence. And this has been the case for many occasions during the past 30 to 40 years in Nagaland, where, of course, the situation that we're seeing in Nagaland right now is that all these protests and rallies are mostly against activities and engagements by the nationalist armed groups. So if we look at the trend, while yes, it is true that the people have no one to speak for them in the assembly, at the administrative level, at the government level, and that is why they are doing this, but it still speaks a lot about the space that the government of Nagaland has to fill. They wouldn't be out there protesting if someone was representing them at the administrative level, at the law enforcement level. So I think we should, yes, be very cautious in this, but I think it is also a time for the government authorities to just start acting, Naomi. Yes, sir, right. Sir, it looks like the Naga community and the citizens of Nagaland are starting to protect themselves and speak up more, especially in situations where they feel their government has failed them for many years. Sir, do you believe that this change is a reflection of the people taking matters into their own hands because they have lost faith in the authorities? What do you think this says about the relationship between the citizens and their government? If we look at what happened in Kohima, especially the Angami Youth Organization and the NSCN Khango issue, Yes, sir. I think I personally feel, because that is what I also feel, you know, not just in the context of people and government, but also individual and the government. The society generally has not really proven itself when it comes to trusting the government, especially during the past about 20 years now. And we have seen a lot of malpractices, we have seen a lot of corruption, we have seen a lot of fear mongering, we have seen a lot of threats, we have also seen protests. So all this shows that I think most of the people in Nagaland, they don't really trust the government anymore. And that is the reason why they believe that they are the only ones who can protect themselves, and that is the reason why they devise all these democratic forms of protest, if I may call so, so that they will be heard. And I'm very surprised that the only time that we have really heard from the government, especially even during the Angami Youth Organization issue, was a one-page press release from the Home Ministry in the state. So I think these are all reflections of why the people no longer trust the government in law enforcement issues. I mean, we have been talking about extortion for a long time. It used to be a very big issue in my childhood too. We've been talking about citizens being killed. We have been talking about all this for a long time, and still the problem continues. And our nephews and nieces, the younger generation coming up, they are also talking about it. So I think it is plain and clear that there is no relationship between the government and the people in this context, and the people are there left alone to fend for themselves. So why do you think that the Nagaland administration and law enforcement authorities seem to remain so passive, even when the Naga people have been, you know, suffering for so long? Despite the ongoing issues, the authorities appear to be slow or rather unwilling to act. So what could be the reasons behind this, and how does it affect the people's trust in the government or the authorities? I think, Naomi, you and I know, especially those in the media know that everything in Nagaland is interconnected. And I think it is easy for the government to say to the police administration, "Hey, take action." But actually, the action should come from the government itself. The proactive involvement in the issues of the people should come directly from the government. And most of the time, the onus is left on the police authorities. But the police authorities can act only through the use of legislative tools, the use of the rule of law by the government. For them, they act only when there is a directive from the government. If only there is some kind of a direction that is offered by the government, leadership offered by the government, that the police authorities, the investigation agencies can work. So I think the people's opinion about how the government works in Nagaland is that because all these issues are interrelated, and I think even the armed nationalist groups are not really strangers when it comes to the government leadership. It could be in contracts, it could be in elections. I'm not saying they're involved, but Nagaland is a very small place, Naomi. Everyone knows everyone. Everyone is an uncle or an auntie or a nephew or from the same village. The network of relationship is very deep in Nagaland, and that is why I think even at a professional level, even at a governmental level, there are times that the government has to engage directly with even the nationalist organizations, just as they do with the community organizations. So no one is really strangers here. So I think there will be a lot of times, even the law enforcement agencies will have to go a little easy on the people against whom the communities are protesting or have been protesting. Right, sir. Sir, before I go to our reporter Akre, who is in the ground, lastly, I want to ask this question. Sir, do you think that it is time for the government to act in ways, you know, to show the people that they truly represent the people? Yes, sir. Right, a little technical issues over there, but I'll be joined right now by our reporter Kekhrielhoulie Kekhrielhoulie, who is in the ground to give us the live updates as to how the rally has unfolded. Yes, Akre, apni huni ase na? koi hoi kene. Acha, really, akhre aji la rally tu saise koile tu allegations of illegal taxation, extortion, kidnapping aro threats khan la opor te thakishe. So etu rally tu etu matia la opor tu kiman serious ase aro etu laga rally la opor te details aro bi mohan ke janai dibo. Hoi, Nomi, etu aji laga rally te manu kiman serious, laga rally te manu kiman seriously lo ase, aji to etu to tahan la turnout sa pra jani lobo. Aru turnout sai kene jaile to in terms of 2000 manu to ahi kene show up kurishe. Utu 2000, in terms of 2000 manu ahishe kwa to Diphupar Village Council laga chairman pra hi age te moi khan tai ke kotha kuri kene ahia homoi Hornbill TV ke exclusively kotha kura homoi tai pra janai dishe de. Aru yate tai khan la turnout to bishi hua nishina, public khan bi ekdam khushi napa la kotha bi janaishe. Moi khan aji laga program te hoile to students body, Diphupar students body, youth organization aru village council bi kotha kurishe. Tam bi para tak time to khata kurile koshish kurishe. Itu piche te alag manu kun kun kotha kuribole mon ase, tai khan ke kotha khan bi kuribole dishe aru manu voluntarily ahi kene kotha kuribole mon la bi manu bishi ahi kene koishe. Aru kunba manu hoile to time bi constraint thaki ja karne tahan kotha kuribole mon thakile pare nai. Hoile bi ekta tai khan yate village chairman, youth organization aru students body Diphupar laga janai dia hisab hoile to itu moina 18 aru 19 te hua laga hadsa upor bi tai khan ekdam khushi napa la kotha bi janaishe. Itu hadsa hoile to itu Kahovi Chishi koi kene ekjon tai khan pra koa to self styled captain ase koishe. Aru tai to itu NSCN-R laga ase koine claim kuri kene manu ke threaten kuria aru manu ke itu manu la life, manu laga jan lobole laga bi tai loi kene threaten bi kurishe koishe. Diphupar Youth Organization laga president ke hoile bi threaten kura la bi takhan janaishe. To itu hadsa hoile to mohan news outlets kunba te bi sai kene jaishe. Itu nimite tahan aji mainly itu karne bi khushi napa la kotha bi janai dishe. To ekta dusra incident hoile to itu moina te hi April na May, June khan la phane bi Hornbill TV pra ekta aru bi exclusive coverage kurishe. Kote faction kunba te manu ase koi kene claim kuri kene ahi kene tate pharmacist ekjon ke Diphupar village te hi pharmacist ekjon ke dhamkai kene tahan tai ke abduct kuri kene loi ja aru tai la wife ke ahi kene ke kuntu faction la camp te ase tate hoile bi log pabole la bi janaishe. Hoile utu din hi tate bi Diphupar village khan pra manu ke alleged culprit khan ke bi dhuri loishe aru date 18 aru 19 te hoile bi tai khan etu kun pra threaten kurishe, janai dia nishina Kahovi Chishi ase koishe, tai reformation laga ase koine claim kuria nishina. Tahan itu la bi manu ke threaten kura la bi tahan khushi napa la bi kotha janaishe. Aji tai khan laga itu multiple, tai khan aji la public rally kura la main reason tu ki ase koile against multiple taxation aru itu illegal activities khan, anti-social activities khan practice kura karne bi tai khan ekta aji public rally lua la bi dikhi paishe. Tai khan la main itu aji rally lua to against unabated taxation, kidnapping aru threatening of citizens and leaders la hoile bi tai khan itu laga against kurina rally loishe. To aji yate Nagaland police khan bi sob bi ahine duty khan bi kuri kene jaishe. Itu eklai nohile tahan memorandum bi likhi kena Chumukedima laga DC ke bi submit kurishe. Tai khan laga itu memorandum de laga first point hoile to itu self-styled Kahovi Chishi ke hoile bi, self-styled Captain Kahovi Chishi ke hoile bi arrest kuribo la, tai ke book kuribo lage koishe, to be strictly booked under relevant sections of National Security Act. Aru ekta hoile to tai ke bail na diwole la, aru kun hoile bi tai karne bail loile to tahan hi responsibility lobo lage la bi janaishe. Third hoile to tahan ki resolve kurishe koile to itu firearms public places te manu bukhi kene bira khan itu tahan oppose kura la bi janaishe. Aru fourth hoile to tai khan ekta resolve kurishe to firmly stand for the adoption of one government, one tax policy that would consolidate tax collection and administration koi kena ase. Mohan yate resolution tahan puria to olop jaldi puri dishe, etu karne mohan tahan pra mohan ke resolution likhi kene dia la puri di ase. Fifth hoile to tahan la resolve kurishe aru bi to strictly enforce ceasefire ground rules in letter and in spirit. Aru sixth, tai khan la last resolution hoile to tai ke immediately bosti pra, Diphupar Village Council pra excommunicate kuri dia, expel kuri dia laga bi aji yate tai khan laga leader pra itu laga resolutions khan bi read out kuri kena Chumukedima laga DC ke hoile bi tai khan itu hand over kuri dishe. To moikhan kotha kuri kena jaile to sabi, all the organizations in Diphupar, be it the Mothers Association or the youths or the students or the village council leaders khan sob bi khushi napa la kotha janaishe. Aru tai khan kiman diri eneka bhoi te thakibo na kiman diri manu pra, manu laga fear te thaki kene manu pra tahan ke suppress kuri kene rakhibo koi kene tahan ekta fear bi janai dishe. To itu ekta moikhan sai kene jaile to ayo bishi diri hua nai, ayo khan hoile bi ekta public rally Kohima te bi lua. Aru itu public rally Kohima te lua laga DAYO, Dimapur Ao Youth Organization khan itu utu rally te bi kotha kurishe. Aru aji bi yate ahi kene rally te kotha kura to DAYO laga president pra aru bi ekbar koishe itu under the National Security Act itu anti social policies khan spread kuri thaka khan ke takhan itu kotha kuribole, takhan ke book kuribole, aru book kuri di, under NSA hi takhan ke book kuribo lage koishe. Hoi, book kuribo lage koishe. To itu tai khan sai kene jaile to Diphupar Village Council khan bi chairman bi kotha kura hisab tai khan itu laga activities to notun nohoi jaise koishe tai khan laga bosti te hoile to. Itu karne tai khan laga main concern hoile to tai khan kiman diri eneka fear te buhi kene jai thakibo, manu kiman diri arms aru ammunitions khan hoile bukhi kene ahi kene manu ke threaten kuri thakibo, itu tai khan laga concern thakishe. Aru itu moikhan ekta note kuribo lagia Naga Hoho laga former president HK Zhimomi pra hoile bi janai dia hisab hoile to tai khan freedom struggle karne bi ahi kena itu donation khan bi mangi koishe, nation karne bi kam kuri ase koi kena ahi ne donation mangi koishe. Hoile bi HK Zhimomi pra ekta question put out kuria to itu apni khan nation karne kam kuri ase koi na ahi ne donation lo ase hoile bi itu kam to ki laga kam kuri ase koi kena Mr. HK Zhimomi, former Naga Hoho president pra hoile bi eneka ekta question bi put out kurishe. Aru tai pra janai dia hisab hoile to tai khan if at all itu kam khan bi kuri kene jabole ase koile to hosa de kam kuri kene village council khan ke bi approach kuri tahan eneka nation karne kam kuribole mon ase koine hosa de ahi kene bi tai khan laga nam khan bi village council khan ke bi kole la bi janai dishe. Secondly, yate Tia Longchar, DAYO laga president, dusra ekta bishi important ekta main mention kurishe. Aru itu to sabi, defection khan, faction pra, faction at the moment tahan itu 25 to 26 factions ase. Tare hotai itu defection thaki ja karne bi factions khan bi increase hua ase. Aru at the same time multiple taxation la numbers khan bi increase hoi ja ase. To tare DAYO laga president pra ekta statement put out kura itu bishi important ekta statement put out kurishe. Aru tai pra hoile to ekta anti defection law hoile bi tai pra stress kurishe, ene ekta thakibo lage. Aru so far itia factions khan de kiman jon ase, sob faction de hoile bi kiman jon ase, itu khan la nam khan bi sob public khan ke di kene thakile to jani lobo kun kun anti defect hua ase aru kun kun bahar jai kene dusra factions khan kiba notun khuli ase, notun open kuri ase, itu khan bi janibo lage. Eneka hoile bi itu defections khan nathakibo. Aru faction itia 26 thakia nishina aru bi bishi factions khan to naulai jawole DAYO laga president pra hoile bi eneka ekta janai dishe. Aru itu khan sob sai kene jaile to tai khan sob bi nijor la concern raise kura. Ayo khan hoile bi recently tahan la concern raise kurishe. Aru yate itu bar bi DAYO khan to itu itia to multiple taxation, threatening, itu manu ke tahan la life loi kene threaten kura itu khan to itia to tahan stand kuribole naparibo koine ekta tai khan aji bi public protest loa laga bi ase. Nomi, back to you. Alright, Akhri, apni moi ke huni ase koile moi ekta aro hudibo mon jabo. Etu recently Kohima te bi enia similar incident hoi kena rally ekta rakhia la. Tate bi apni ground report khan bi jai na aise. Kintu etu issue to understanding te ahi kena resolve bi hoi jaise. Aro etia etu nishina etu bishi deri na hoi na yate Diphupar, Chumukedima te bi enia similar incident ekta hoi kena aji etu rally to rakhishe. To etia yate Chumukedima laga residents khan laga opinion, tahan laga response bi kinika juli kena jai ase. Apni kunba ke bi kotha kurile paribo na nai? Etu tahan la business nohoile bi tate ahina thaka protest te ahina shamil kura khan ke ekbar tahan la reactions khan lo dibi loina dibo paribo na nai? Hoi, Nomi, mohan itya so sorry to say, itya yate youths khan khara kuri thaka khan toh volunteers khan ase, aru program khan toh sob khotom hoi jaise. Mohan age te just before our live conversation, mohan itu program te live khan bi jaise, aru tate kun kun kotha kurile ase, tahan bi kotha kurise. However, mohan age te manu itu public rally kuri kene, tai khan aji laga public rally morning 9 te shuru kurise de. Morning 9 te shuru kuri kene tate Diphupar BOC petrol pump, airport te gushi ja la petrol pump usor pra shuru kuri kene tahan tate 5th Mile Junction Green Park tak punchise. Green Park pra U-turn loi kene tahan yate Agri Expo te ahi kena tahan program toh hold kuri loise. Program toh hold kuri loa nishina itu homoi Hornbill TV bi exclusively Dayo, exclusively itu Diphupar Council, Diphupar laga village council chairman aru dusra concerned citizens khan kun protest te bhag loi kena ase, mohan tahan ke bi exclusively bi kotha kuri loise de, hoile bi mohan itu live te loa nai, piche te moi khan itu la bi put out bi kuribo TV khan te hoile bi, itu karne viewers khan itu karne toh tai khan bi sai thakibo, they can look forward to it. But yate youths khan khara kuri thaka nishina, okay, we'll try to speak to some youths. Acha, apni khan volunteer bi khara kurine rukhi ase yate, hoile bi, acha, apni he kotha kuri dibo paro. To apni khan aji protest public rally loise, and it was a very big success, and alag bosti khan bi, neighboring villages, Sovima and many other neighboring villages were also present na. And being a youth yourself, and your president was actually threatened by the name the village council has been taking na, Kahuvichishi. What would be your statement on that? First of all, thank you, Hornbill TV. Ami khan itu statement tu already aji program te resolution pass kurise. So, kali porson paper te olai jabo. Tate apni khan resolution tu ene apni khan dikhi libo. That's it. Okay, and any other thing as a youth yourself? Okay, see, itia moi khan enika situation aji laga program tu, aji la program tu apni khan sob dikhi ase. Itia society te moi khan kiman problem chuli ase etu. Itia example, moi itia unemployed manu ekjon. To itia moi ekta kam nai, government job na kore moi. Itia ekta business kuru koile bi eku kuribo na pare, mon choto hoi jai. Kile sob enika fractions khan ahi jabo, tax mangibo. Dukan ekta choto khulibo koile bi tai khan ahi jabo age. Ekta saman sell nohoa age te tai khan moi la door te ahi jabo. Etu nishina moi khan itia youth life khan te sabi kiman manu struggle kuri ase moi khan. Tai etu kun karne ase? So called Naga army koi. Ha, Naga koi hoile bi nijor Naga manu ke kiman torture kuri ase. Apni khan sob jane ase. So moi ekta apni khan ke ekta message pass kuribo jai ase through Hornbill TV. Etu don't be a keyboard warrior. Olabi, ki ase, hosa kobi, aru bui nakhabi. Eneka moi khan kiman mon choto kuribo, tai khan advantage day by day lui thakibo. So, eneka jabo koile toh moikhan future te aru etu ke bi bishi dukh pabo. Etu karne moi la humble request to the publics, to the youths, ahibi age te, eneka hoina ki ase, hosa kobi. Thank you. Thank you so much. That is a very good statement. Acha, apni bi thumbs up dekha ase. Apni bi apni la side pra hoile bi statements kunba dibole mon ase na nai? Apni khan laga etu aji la public rally upor as a youth, concerned youth. Na, moi youth nai moi tu. Acha. Ini modot dia ase moi tu. Acha, acha, acha. Ini supportive. As a citizen of Diphupar na, apni la bhabna kineka ase etu public rally la upor? Etu tu ekdum khushi pa ase moi tu. Aru etu thaka tu ekdum acha lage. Aru moi bi youth te bi sob jana jana ekla ase. To enia tahan ke modot di kene enia kam kori thake moi tu. Ini supportive dia la ase moi tu. To ekta youth president ekjon ke bi threaten kurishe aru tai la life bi loi dibo koi kene bi threaten kurishe koi ase na. Apni la bhabna kineka ase etu upor coming days khan te? Ekdum biya ase etu tu. Etu nimite moi tu tai la ghor bi jaise, eneka na log kori thake moi tu. Etu tu kina Naga society tu thaki bole kam nai etu tu. Etu tu ekdum biya lage moi tu. Etu kobo moi tu. Okay, all right. Thank you, brother. Moi next apni ke bi kotha kuribo. Apni la bhabna kineka ase aji laga public rally upor? As a member DNYO laga, hoile bi ami khan enka incident tu society karne bhal nai. Aro Naga manu la pra tax lobo, etu puisa pra bunduk kini na aro nijer local manu ke threaten kuribo kote etu moikhan allowed nakuribo. Aro bosti te jiman manu, etu ekta faction ke koa nohoi. As a whole factions, kiman faction ase, etu ami khan support nakuribo, accept bi nakuribo. Aro jun manu aro future te bi kurise koile, ami khan la customary law ekta ase, ami khan la aja hisab pra ami khan ki kuribo, etu kuribo koina janai dia ase. Thank you. To moi aro ekta hudibo mon ase. Apni khan poila April na ki la moina te hoile bi manu ahina pharmacist ekjon ke threaten kuri kena tai ke loi jaise aro tai la wife ke bi dhamka homoi apni khan thik jai kena youths khan hi jai kena utu khan ke duribo parise, alleged culprit khan ke. Aro etu bar bi apni khan hi tai ke duri kena police khan ke bi hand over khan bi kurise na. Apni khan youths khan laga strength ki ase? Aro apni khan kineka eneka united hoi kena thakibole pare ase? Aro kineka united hoi kena ene ekta successful public rally hold kuribo pare ase? Apni la thoughts kine ase? Thik ase. Ami khan DNYO tu hoi, law enforcement bi nohoi. Hoile bi bosti la security ekta ase. Ami khan rati te hobi, din te hobi, ki bosti te problem olai, ami khan etu kore na. Etu kidnapping la time te bi ami khan jaise, dhorise. Hoile bi to, as per the law, ami khan police ke hand over kurise. Aro jun bosti te jhamela olai, ami khan thake na. Hoile bi ami khan bi law and order bi sabo, aro government la kina ase, ami khan la customary law kina ase, etu check kuri na ami khan etu hisab prai kam kore. Koa tu janai dia ase. Thank you so much for speaking to us, brother. Future te bi akha ase apni khan ena bhal kam kuri thakibo koine na. Thank you. Thank you. Etu thakishe, moi khan yate Diphupar Youth Organization khan ke bi kotha kura, tahan bi khushi napa la kotha bi janai dishe, aru actively kam kuri thaka nishina issues khan ki ki ulaile bi tahan successfully issues khan bi curb kuribo pari ase, aru ena public rally ekta bi tahan successfully hold kuribole parishe. Janai dia nishina in terms of 2000 manu nishina ahi kena etu public rally to attend kurishe, not just from the Diphupar village, but also usor neighboring villages khan bi ahi kena attend bi kurishe. Aru yate Diphupar hoile to tahan nijor ke, Diphupar village khan hoile tahan nijor ke mini Nagaland mati. Aru etu mini Nagaland to kile ase koile alag alag tribe khan, be it Angami, Ao, Sumi khan hoile sob bi ahi kena Diphupar village te ekta hoine buhi ase. Chairman to Sumi ase koile tai laga alag colleagues khan to alag alag tribe la hoine tahan ena ekta kuri kene buhi ase. Aru etu tai khan karne, this in itself is a big success for them. Aru tai khan eneka successfully public rally ekta bi hold kuribo para to manu bishi bi khushi pa. Aru public khan ke bi tai khan ke village leaders khan ke hoile bi bodies alag alag ke hoile bi applaud kura la bi dikhi pa ase. Nomi, back to you. Acha, Akre, lastly, ekta hudibo, etu rally karne aji shops khan bi 8 baji ba loina bon kuribole la thakishe. To etia rally to khotom hoishe, to tate area te dukan khan to etia khuli jaishe na nai, etu la opor te bi update eku ase na nai aro? Acha, Nomi, so far mohan etia etu la updates nai, kile hoile mohan yate Agri Expo la bitor te hi khara kuri ase. Hoile shops khan closure thaka nishina, etia to rally to khotom hoi jaishe, aro tate traffic congestion khan bi olop thaki kene traffic police khan bi manu bishi bi ahi kene duty khan bi kurishe. Not just that, but Nagaland police khan bi ahi kene all the way from the beginning to the end of the rally, public rally tahan bi ahi kene attend kurishe. But etia to tai khan rally khotom hoi jaishe, public sob bi disperse hua nishina, hopefully dukan khan bi khuli jai ne thakibo. Mohan etia etu la piche te hoile bi updates khan di dibo, Nomi. Alright, thank you so much, Akre. Tate ground te ba mohan ke sob details khan update kuri dia karne. Right, to mohan etia mohan la reporter lo de bra hunia nishina. Etia manu khan la reaction opor te bi loina tai bra janai dishe. Kintu ekta manu bra to koishe, keypad warrior nahobi, bahar ulai kena ki truth ase, etu la opor te khara kurile la bi, etu Diphupar youth kunba khan bra bi tahan la voice raise kura, concern raise kura la mohan etia dikhi paishe. Aro etu la opor te mohan piche te aro bi updates khan ani thakibo. Aro age te reporter ba koi dia nishina etu rally te 2000 plus nishina manu khan ahi kena alag alag tribes khan bi ahi kena Diphupar villagers thakia ekla nohoi na osor te thakia manu khan pra bi ahi na support dia la bi reporter pra mohan ke etia janai dishe. To etu la opor te aro piche te latest updates khan ani thakibo. Etia karne iman hi, sai thakibi Hornbill TV.